uyise nelonyana nelomoya oyingcwele. Amen. Nkosi yami ngithetheleli wezizwe nenhlanga Thixo wabazali bami sivuma ukufa phezu kwentaba sanga sivuma waswamatyala kanti sivume sithi izolo Thixo wethu nxa abengezanga owamkhululi nini into zonke ndisondela kuwe nini into zonke ndisondela kuwe utshonilanga Thixo wethu Thixo kamama nangumntanakho ethi ndichukumisa umkukumbe weyakho ngakutshonilanga sizakugoduka nini into zonke umntanakho walibhaqa ndisezantsi kanye nini into zonke nguye akukho umbi nguye umama ubhathi Thixo wethu intokazi yeli lizwe enyathela kweli lizwe Thixo wethu ngoku uzasidlisa isidlo sokugoduka Thixo wethu xa bebelapha la makhosikazi nini into zonke bebeqale ngolwesine nini into zonke wawakambalala njengoThixo basuka kwindawo ngendawo watshiza ngegazi lakho balapha Thixo wethu enkosini ngobomi obaboleka bona Thixo wethu belungiselela besiza kweli khilikhili alibakanye ngonyaka Thixo wethu nini into zonke siname konke salandela wena Thixo wethu sincede somandla sincede sibe singasamki kuwe noba kuyanyuka
Sifumana njengoko libhaliwe incwadi kaIsaya chapter 54 ivesi 10. Isaiah chapter 54 verse 10. Esihloko ndaba sifunde kangohloko ukubuyiswa kweziyoni. 10. Ngokuba zingade zimke iindaba neembuzi zishukume, yona inxeba yami ayiyikumka kuwe. Ungashukumi nomnqophiso wami woxolo, utsho olumfesana kuwe uYehova. Ilizwi lenkosi, inkosi mayisikelele isikuve nje kungekho nto ithethweyo ngalo. ngoYesu Kristu inkosi yethu, amen. Mandithathe ithuba ndibulise nakuPresident we-ofisi yakhe, oomama, ongamelikazi, ongamelikazi, i-official standing aids, nayo yonke le convention molweni ngalentsha. Ndithi ke nakanjalo siphumela amandla kaThixo othi wasithwala okanye othi wanithwala wazokumbeka apha ngawo nalo mzuzu. Kuba abanye abantu abalifumananga eli thuba, kodwa uThixo yena usasenze izinto zinto okokuba thina masibe silapha sidumise igama lakhe. Apho ke sithunyelwe khona kuthiwe ngokuba zingade zimke iindaba neenduku zishukume, yona inxeba yami ayiyikumka kuwe. Thunywa ukuba masitsho, sithunywe loo nto apha koomama bawo. Nandizuba mbeke kule ncwadi kaIsaya umprofethi omama bami. Incwadi ke le ithi xa isibalisela ngoIsaya ithi ngomhla wokufa kukakumkani uZiya waba nombono owayibonayo. Wayibona inkosi ihleli etronini. Akonela nje uyibona inkosi ihleli etronini, kuthiwa wayibona imibono ngemibono. Wazibona iingelosi zicula zonwabile zisithi uyingcweleyo Yehova Thixo wemikhosi. Kuthiwa wathi kusenjalo, kuthiwa waliva ilizwi lidanduluka. Waba nomvandedwa boomama bam. Kuthiwa wathi thina mna ndiyintetho enenqambi nje kwaye ndihleli phakathi kwabantu abathetha inqambi. Kuthiwa yenza ingelosi kuye yathi yalithabatha ilahle yalibeka elwimini lakhe. Kuthiwa lathi yakugqiba yamnika umyalezo into yokokubana uyabona libekiwe nje elwimini lakho zonke izono zakho zicanyagushelwe. Wafumana inhlambuluko khona ukuze azoba ready for ukwamkela inceba zikaYehova. Le nceba ke bomama bam kuthethwa ngayo ayonceba efunyanwa ngubani na noba ngubani na.
Le nceba kuthethwa ngayo apha yinceba engafunwana ngokungezinto, yinceba le okuthethwa ngayo ethi yenza imisebenzi kaThixo khona ukuze nawe uzofumana inceba. Ayingqindele nto kuYesu xa wayelapho kuMatthew 5 ethetha nabafundi bakhe bafundisa uhlobo lokuhlala ezantsi emhlabeni. Wathi banoyolwa nenceba kuba bona bakwenzelwa inceba. Yinceba ke lena booma bam ekuthiwe kufuneka isetyenzelwe kuba kaloku yona apho uthi ubona khona into okokubana nanku umlingane wakho okanye umhlobo wakho uphukile ngokwasemoyeni uvakalelwe. Yinceba ekuthathayo lena imsuse umntu kwintlungu akuyo ithathe kodwa wena uyithathe usifake kuloo ntlungu. Yiloo nto ngenye imini kuthiwa uthi uDavide akhumbula into okokubana wayekade nomhlobo owayenguYonathani. Kuthiwa uthi ke ngokufika apho kule ndawo uthi afika akhumbule into okokubana ngenye imini nam ndakhe ndenzela inceba. Kuthiwa ubuza into okokubana akusekho mfundi na endlini kaYonathani khona ukuze ndenze inceba. Kuthiwa wathi konke kwakuthathathiwe apho wayibuyisela phela kunyana kaYonathani kuba wayekhumbula imisebenzi emihle ngexesha lokuphila kwakhe noYonathani. Ndifuna ukuthi boomama bam, uThixo esimkhonzayo uThixo ongasibuzimaziyo, uThixo esimkhonzayo nguThixo osakuza kuye siguquka asamkele ngobubele ayiphindaphinde inceba yakhe phezu kwethu. Yiloo nto nangoku athi uManase owayesaziwa ngokukhohlakala, owayesaziwa ngokugqwirha, owayesaziwa ngokubulala abantu abangenzanga nto, owade wathatha isithixo wazosifaka endlini kaYehova yokuthandaza. Kodwa wathi awujika uManase wajongana noThixo wakhe wacela uxolo, sathanya kushela izono zakhe wafumana uxolelo. Ndizothi apha ukuzenzela kwethu akususi ndawo, ukuzazi kwethu akususi ndawo, ukukwazi nokuqika into okokubana hayi ndim ngaphandle kweenceba zikaYehova asizozinto. Masamkele inceba kaYehova, ixesha lisafika. Abanye bethu samsebenzane into okokubana ingazi baphinde basetyenzelwe okanye bangaze bayifumane le nceba kaThixo. Kodwa ndifuna ukuthi akukabi kude, akudanga kangaka kuba nomlwelo owayehleli ecankwetlini kuthiwa emveni kweminyaka emininzi walifumana inceba kaThixo. Masikhangeleni inceba kaThixo. Athi umntulu wasekhaya athi ubomi boThixo athi akekho njengaye. Kuba nguThixo wemimangaliso, yayinceba zakhe zimi bonaphakade. Masizeni phambi kwetempile kaThixo khona ukuze sizozuza ukunikwa ezo nceba zinjalo. Iinceba zikaThixo zimi nathi ngamaxesha onke, yayasishina nina azisayi kuze zisilahle. Yiloo nto athi xa inika induku ezawunika into okokubana uYoshua makakhokele uyamblesa, athi agqibamnika iinceba zakhe into okokubana uze uhambe ungoyiki ndaphuma nawe endleleni. Iinceba zakho azisayi kushiyana nanini na, ndawuhamba nawe kude kube sekugqibeleni. Unjalo uThixo, unguThixo onemangaliso, unguThixo othi sekuncamekile kodwa yena suke ajike izinto. Bathi nqa abebekujongile into okokubana ingaba nguye ndanalukwana kodwa zibe zona iinceba zifikile kuye. Andizukwenza kanje. Inkosi mayisikelele ngoku nangonaphakade. Amen.
mandibulise-ke ne-executive yakhe, ndibulise omama president, sekhethe bonke, ndibulisa komama uNobhayibhile, ndibulise i-official, ndibulise amantombazane, ndibulise iindwendwe zethu, ezingaba zikhona apha endlini ngorhatya nje bhotani bazali. Ndingayisebenzisi lo mcimbi, kuyandiphazamisa apha ezindlebeni zam. Phantsi kwamazwi ke ndibulise nepanel le ndikunye nayo apha. Enkosi ke mzali ngamazwi othe wasinika wona, ukuba ngaba xa sizawulala namhlanje masithethele phezu kwawo. Amazwi abhaliwe kwincwadi ka-Isaya, isahluko 44, umqolo wona ngoweshumi. Amazwi athetheka ngolu hlobo: ngokuba zingade zimke iindaba neenduli zishukume, yona inceba yam ayikumka kuyo. Inkosi engubawo, inkosi entlanywa mazulwini, mayisikelele ukufundwa kweli lizwi, lisafundwa nje libheke ngelaphakade. Amen. Lama umama ke usuka apha kule ndawo sekeyithethile yonke le nto ebenzayithetha. Ndingafutshane kakhulu umama president nangenxa yexesha nangenxa yesimo, kodwa ke apha kula mazwi siwafumanayo siwabhalelwe kwincwadi ka-Isaya. La mazwi ke athethwa nguThixo. uThixo apha uthetha ngomlomo ka-Isaya. U-Isaya ke ngomnye wabaprofethi abakhoyo eBhayibhileni. Futhi u-Isaya nguyena mprofethi kubaprofethi abakhoyo othande ukubhala incwadi eziliqelanyana. Kodwa ke ithi incwadi yeBhayibhile u-Isaya lo akazalwanga engumprofethi ngokokuzalwa. U-Isaya ithi incwadi yeBhayibhile ube yinkwenkwe efana namanye amakhwenkwe, futhi elisenza izinto zobukhwenkwe nanjengakhwenkwe yonke ekhoyo elizweni. Ithi incwadi ke yalapha ecaweni uthe u-Isaya esenza imisebenzi yobukhwenkwe enjalo watholwa u-Isaya. Ithi incwadi yeBhayibhile utholwa ngukumkani uZiya. Wathi ukumkani uZiya akumthola u-Isaya, wamthatha wathi makabe ngumlungiseleli nomhambi wesidlo sakhe ithi incwadi yeBhayibhile ngalo lonke elo xesha u-Isaya akukabikho siprofetho sivelayo kuye. Ukuthi umbhaleli wethu u-Isaya lo usebenza ixesha elide phantsi kwesandla sikakumkani uZiya, esebenza
emveni koba uZiya Isaya esebenza ixesha elide phansi kwesandla sokumkani uZiya ukuthi umbhaleli wethu waphelela uThixo wathe kuphelekeni kwakhe wajonga le nto yenzekayo apha ku-Isaya amentente yokubhedesha ukuthi umbhaleli wethu waku-Isaya ekupheleni uThixo ekweletile ekweleta ngo-Isaya wabetha u-Isaya ongukumkani wambetha ngesifo seqhenqa ithi incwadi yeBhayibhile wahlala ukumkani u-Isaya ebhijabhijeka ebhijwa sisifo seqhenqa ithi incwadi yemikimbezulu lalide ixesha ebhuqwa sisifo seqhenqa wade kwafika ixesha loba mangabuyafa ithi incwadi yeBhayibhile uthi ke ngoku ukumkani u-Isaya esabebhubhile waqala uThixo wangenelela ebhubheni kwakhe ndiva ke ngoku ethetha amazwi esithi ndakuletha kumalusi zichithachithele izimvu ngokuba kaloku emveni koba ukumkani uZiya ebhubhile abantwana bakwaSirayeli batshisa emadlelweni baxela izimvu ezingenayo imalusi ngoba yona inceba yam ayikumka kuwe amentente yokubhedesha ithi incwadi yemikimbezulu wathi uThixo ke ngoku esabeyibonile yonke into waphinda uThixo wabuya wakhweleta wathetha amazwi ndimve kuze umbuzo ngubani na ke ngoku oyakukhokhela abantwana bakwaSirayeli ithi incwadi yemikimbezulu wakhomba ngesandla walatha ku-Isaya wathi Isaya ndiyamndulula uhambe uyokukhokhela abantwana bakwaSirayeli ithi incwadi yemikimbezulu ngoba yona inceba yam ayisayi kumka kuwe waphendula u-Isaya ndimbhaqapha ethembekile ndimbhaqapha ebonakalisa ukunyaniseka ithi incwadi yeBhayibhile wafola amazwi nomzalwane wathi andinakulunga ukukhokhela abantwana bakwaSirayeli ngoba ndiyindoda kaloku mna emlomunqambi amentente lendawo wanguvuba izono zakhe ngaphambi kwayehova uThixo ezalisekisa imbongi yamawisile ndizicela phambi kwakho zonke inkohlakalo zam ngoba yona inceba yakho ayisayi kumka kuwe molweni convention emveni koba yenzekile yonke le nto ithi incwadi yezulu kwangelo xesha uthi u-Isaya esawugqiba ukuthetha ngamazwi wavakalela uThixo esemazulwini ithi incwadi yemikimbezulu wafolela esarafi zakhe wayithumela ku-Isaya ithi incwadi yemikimbezulu ngeli xesha ihlayo ngamabili yayimbenjandazele ngamabili igquma ubuso bayo ngamabili yembathisa inyawo yahamba ithi yakufika ifika phambi ko-Isaya yathi yakujongana no-Isaya kanti ngalo lonke eli xesha ibhabhayo iphethe ilahle ngomlomo ngoba yona inceba yam ayisayi kukumka kuwe yathi le serafi yawungqamana nomlomo ka-Isaya kwavakala amazwi uyabona eli lahle lifikile nje emlonyeni wakho isoko sakho sitamabhisheni amentente yokubhedesha futhi incwadi yemikimbezulu iqala ngelo xesha ke inguquko ka-Isaya waqala u-Isaya wanemibono waqala kwathileka iziprofethi u-Isaya ngoba yona inceba yam ayisayi kumka kuwe amentente yokubhedesha convention yesithili saseKapa ndifuna ukuthi kuni bazali bam noba singaxakeka noba singase kunzimeni ongupresidente kodwa yona inceba kaThixo iyasilandela futhi inceba kaThixo iyazana nabantu bami noba bangupresidente singaxinzeleleka yona inceba kaThixo ihleli nathi ngoba inceba kaThixo ayishiyi makupresidente nobaba bam noba kungathi bakutshonilanga kuthethwa amaphepha amente yokubhedesha kuthethwa ibhotela ezibomvu ubhalwa amagama wethu athi agqithi ubhalwa amagama yabhotela ezibomvu uvalele ebhotileni uthi kwakutshonilanga sithathe ibhotile sihlukuhle amagama abantu yona inceba kaThixo
convention yasekapa emalanga nje ndiza kuni bazali ndithi masingalibali uba ezintweni zonke yona inceba kaThixo ayisayi kusishiya futhi sithi abazamsuka encebeni kaThixo ngomhla wodwa kampresident ithi incwadi ingezulu ubawo akujongana nomkhosi ewekakhushe waqala wacinga ngenceba kayehova uthixo ndiwuvapha nomzali wami ayihlala amazowodwa uthi yehova thixo wethu thina soyane ngawe sizegameni lakho lakule ngqokolo anentenhle yokubhedesha ngoba yona inceba yam ayisayi kum kakhulu bamzawujika mamubetheke ndiyibona le nceba ngomhla wodwa ithi incwadi yebhayibhile phezu kwentaka egolgotha iyathi amatyhokozi lapho uthi umbhaleli wethu kusemveni koba ingcwelekekiwe ngabantu basemhlabeni ithi incwadi yebhayibhile kusemveni koba idiliwe ithi incwadi yebhayibhile kusemveni koba inqaliwe yathi yakunqanwa yenziwa zonke izinto ngumntu endinguye emhlabeni kodwa yababeka tyala noko ithi incwadi yemicimbi ezulu endaweni yoba ibabeka ityala yasuka yabaxelela uxolo kuyise yathi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo ngoba yona inceba yam ayisayi kumntu
bendiba njengakunethi mvulo uzawuthi le evening service asuze basayenza. Ndavuya futhi xa igalela ngamandla ngathi andizuziwa nezidliwa ngoba ngumntu ongakwazi nokumnyuka. Eli hlobo ndithetha ngalo masiqhelaneni nalo. Andizunyuka, andizuthi noogxa abasuka apha umzali wethu bekesivulele apha, sivulele kamandi wathi nazoke izitya uqawa makazihlambe. Mna ke ndiyazosula, ndizawuzithatha ke ngezinto isicimamlilo. Mama uPresidenti asoze ndithathe ne-5 minutes. Kuthiwa ke incwadi likaThixo yona ayiqheleki, nendawo le esime kuyo ayondawo yodlala. Sivile ke abazali becacisa apha kuprofeti Isaya kumazwi aku-Isaya 54 ivesi ye-10. Mama President akangelali, bendithi kuyaphosiswa uzawususwa la 115 manje kuye 114. Imini le yonke oko bendibhowa ngoba ilizwi likaThixo aliqheleki. Uba ngakuye waqhela uzawucinga uba waziyekile. Ndikhawulezile ke bazali, yincwadi le kaprofeti Isaya futhi yincwadi yesithembiso, phinde kube yincwadi yesikhumbuzo. Le ncwadi kaprofeti Isaya iqulathe iTestamente entsha neTestamente endala. Uba ngaba uya phaa ku-53 ku-verse 5, yeyona ndawo esixelelayo ukuba uThixo okanye uYesu wasifela emnqamlezweni, wathwala zonke iziphoso zethu zawela kuye. Wasinika ke uThixo apha isithembiso, wathi ndiyakuba nenceba kuni. Waphinde futhi wathi ndiyakuba nomfesane. Wathi andisoze ndikuyise unogumbi okanye unogumbe abuya azonditshabalalisa. Wathi futhi asoze ndibe nomrhalarhume kuni ngoba ndinguThixo nonceba. Kukho amaxesha ke bazali sifune iinceba ezikhawulezileyo, ngoba xa soyifumene iinceba ekhawulezileyo uyulibale nee-consequences ozawuhlangabezana nazo emveni kokufumene iinceba ekhawulezileyo. Ufuna apha bazali sihlale kule nceba inguYesu Kristu. Futhi uba sibambelele bazali soze siphucuke kuThixo. Wathetha kamandi apha kwincwadi, uthethwa nguSawule eDamasko. Yayiseyifike ke inceba uSawule eDamasko ngoba uba sikhumbula kakuhle wayengumtshutshisi wabantu, kodwa inceba yafika wamhlamba uThixo. Nyamezela isiXhosa sam ayisisixhosa ncam, ndibangathi ndingumSuthwana xa ndithetha, kodwa ka uThixo nokuba iintaba zingade zidlule kunyibilike yonke, kodwa miyaninceba imingunaphakade. uBenjamin apha ufikelwa yinceba, sebegqibile futhi bathi siyamthengisa kuba Ishmayeli okanye masimbulale. Uthi yena masimthengiseni kuba Ishmayeli ngoba inceba kaThixo beseyifikile kuyo. Abantwana bethu beli xesha bayazithanda iinceba ezikhawulezayo. Angathi umntu apha ngawundenzela into ethile ndiza kunika imali, ngoba abantwana bethu they like 3 C's. They like i-cash, they like i-cellphone, bathanda nemoto. Kuthiwa ngo-3 C's ke apha. Masondeleni kule nceba bazali, ithi mos imoto yethu thandazani singapheli.
ngokuba sike semka kwinceba sawufumaneka sibulaleka. Athi kwincwadi ka-Isaya 46 ivesi 4 athi ndiyakutyatha emagxaleni am ndilisizi. Masivumeni ke bazali sityaphe nenceba. Umntu ofana nam ke ongakwaziyo ukulungiselela iBhayibhile uyayisearch ukwenzela ube neskripti sakho uzokwazi uba mawudlulise imessage ebantwini. Uthi phaa kwincwadi kaMateyu 14 ivesi 24 uthi nokuba umoya sowuvela ngaphambili masingemkini kuyinceba. Ngokuba singemka kuyinceba nokumoya usivela ngaphambili sawukhukhuliseka nomoya. Usithembisa ukuthi noba iintaba zingemka ifana nomntu kalemkile kuwasezantsi emhlabeni kodwa uThixo yena uhlale khona. Masihlaleni kuyo ke bazali inceba. Xa ndizawusuka mamnoBhayibhile phaya kuLuka 24 ivesi 49 mamupresidenti yiyo le nto ndisehleli kule nkonzo ndathi xa ndisambathiswa kwakuzwa ivesi yam ndathi ivesi yam 24 isahluko 24 ivesi 49 hlalani kuwo umzi Yerusalem nide nambathiswe ngamandla avela enyangweni. Ndisalindele ke loo mandla endizabambathiswa ngawo yiyo le nto ndiselapha nangoku ngoba ndisalindele inceba. Athi kwindumiso 46 ivesi 10 uthi yekani nazi ukuba ndinguye uThixo. Masiyekeni zonke izinto esithembele ngazo sithembele kuThixo. Ungathembeli nangotshomo wakho lolapha ecaleni kwakho, uthembele ngoThixo ngoba uba ndoyamapha mamnoBhayibhile andiqinisekanga uba unongabhekeli umamnoBhayibhile. Masikhangeleni inceba. Athi kumzekeliso 19 verse 2 onyawo zinxabileyo uyayibhuda indlela. Sisakhele encebeni apha sinika izithembiso yokuthi xa uzenzile le nceba ingasuki kuwe. Athi ku-Isaya 6 verse 57 athi eli lakhe lifikile nje emlonyeni wakho isono sakho sicanyakushele. Kusenokwenzeka inceba ifikile kuwe namhlanje kule convention. Kufuneka xa siphuma apha mamupresidenti kwizinto zonke benizithetha apha nezinto mama bebezixoxa apha sazi uba ngaba sizifumene ilakhe lifikile kuthi emlonyeni futhi isono sethu sicanyakushele. Phaa ku-Isaya 12 ivesi 4 kuthiwa khulelani kuYehova nqulani igama lakhe nazise izenzo zakhe ezizweni nilakhe igama lakhe kuba yena nguyiyo ingqondo yethu. Silikumyalezo apha into yokuba singoomama masiyekeni zonke ezinye izinto sihambise ivangeli kaThixo. Uthi kubantu abadinga izwi kaThixo sifike silifake ngoba sihambise inceba. With my conclusion ndifuna ukuthi mamupresidenti unala mazwi alapha ezantsi athi God's mercy is his dignity. uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.
kaThixo oluvuleleyo okanye sicakazizwa ebusuku njena phansi kwamazwi esiwafumana kumama wethu apha kwincwadi ezikaBawukuzayo u-54 phaa kulaa vesi yeshumi ngokuba zingade zimke iintaba neenduli zishukume yona inceba kaThixo ayiyikumka ngotata bazali akukho nto ndizawuyenza nompresidenti akukho nto ndizayenza ndizophakamisela isandla sesithuba esithi akukho nomali yebhayibhile phayana xa nithe namacela phantsi komcimbi omkhulu kangaka othetha ngenceba. Mna ndizawuthetha nje imibandela nje mithathu ephantsi kwayo esithi siyifumane le nceba nxa ndiyiqondayo mna. Siyifumana le nceba umntu owenza uthando, umntu owenza uxolo. Nxa ndiyiqonda kakuhle sitsho sizuze le nceba athi uYesu Kristu namhlanje akasayiyo na ukuyisusa kuthi. Uyasithembisa ke owethu uThixo. Ndatsho ndanethemba xa kufika kuthiwa indaba kuthiwa zeYerusalem kuthiwa idilikile. Wakhathazeka ubawo uNehemiya wakuziva ezi ndaba ubiYerusalem kuthiwa idilikile. Waqonda into yobana makadibanise kuthiwa amadoda amakhulu awaxelele athi ngezi ndaba zenzekileyo kuthiwa iYerusalem. Ingathi ndiyambona ke umpawo uNehemiya nxesiya kula madoda uya engazithembanga kodwa uvuka ubuhlungu boba wonke umntu xa esiva kusithwa ikhaya lakhe lidilikile uvuka ubuhlungu. Kuthiwa wangcambaza wawadibanisa la madoda. Ingathi ndiyabona ke ningadibana nithethe kodwa bakhona bazawuthetha okuphumileyo kokuba kuthethayo. Ingathi lelo xesha kanye kufikele lelo xesha lokuba uba uNehemiya wabacenge sithi indonga zidilikile zeYerusalem uthi yizani ke athi sakhe. Ingathi abavumelani ngelizwi elinye kodwa wafika inceba kaThixo kuba inceba kaThixo ifika kanye nxa ingathi kuyaqhawuka kunobethana ekuthetheni apha izinto azidibani. Yafika inceba kaThixo kuthiwa yabahlanganisa kuba ndimvapha uYesu Kristu okanye uNehemiya embonga uThixo esithi ngenxa yenceba kaThixo athi thina ngenxa yenceba yakhe athi sizawukwakha. Athi futhi ngenxa yothando lwakho athi sizayivusa wasuko wethu uThixo. Kuthiwa wazomeleza izandla zakho, kuthiwa wazomeleza izandla zakho. Le nceba ndiyayibona kuthi ifika kubawo kuthi uSamsoni kuthi uqhekekile umzi kabawo uSamsoni. Kuthiwa umzi kabawo uSamsoni uthe waqhekeka. Kuthiwa wabonakala uba uSamsoni ejingxela. Kuthiwa wabonakala esithi fohlo phayana kufika. Kuthiwa kufika ilizwi kuba apha emhlabeni kukho abantu abathi nothi sokubethakala okanye sivingcelwe nguSathane enkoleni bafuna ukuhlekisa. Kufika elo lizwi kusithiwa yizani naye sizokuhlekisa kuba kaloku owethu uThixo unjalo. Uyafika kanye ngemizuzu wavakala efika kuSamsoni ngexesha uSamsoni ejongene notshaba lingamaFilisti. Kuthiwa wafika uYesu
wathi wethu uThixo ngenceba yakhe uSamsoni wathi uSamsoni ngenceba yakhe khona into endiphazamisileyo bazali wathi uSamsoni ngenceba yakhe kuba uThixo unjalo ndilanga uSamsoni uyambonga kwakuThixo uthi kanti uThixo uyambona ndilila njena kuba uyafika uThixo kanye ngexesha amaFilisti efuna ukuhlekisa ngaye wasuka wazikhulisa iinwele zikaSamsoni kuthiwa wasuka abuya amandla kaSamsoni kuba sinoThixo njalo athi noba amandla amkile kodwa suka afike ngenceba yakhe uThixo aphinde wabuyisele kuba ndimbona apha xa ifikayo kuthi ufike entolongweni kuthiwa kuPawulos kuthiwa noSilasi kuthiwa bavalelwe kuthiwa wafika owethu uYesu Kristu kuthiwa wakhulula amakhamandela wakhulula imixokelelwano bebebophelelwe ngayo kuba inceba kaThixo xa ifikile ifika kanye noba sisezintsunguzini kuthiwa zobumnyama ingathi ndiyabona xa kufika uYesu Kristu ingathi uvuma ingoma eyodwa kuthiwa bebethandaza kuthiwa babengalelanga kuthiwa babedumisa kuba inceba kaThixo yasuke yabanika amandla ongezelelweyo kuthi ubusuku obubonke kuthiwa zasuke zavuleka iingcango zentolongo ingathi ndiyambona unogada xa ivukayo kuthi ubona ukukhanya kwecango kuthiwa woyika kuba kaloku uyaqonda into yobana uhleli uthi namadoda enenceba ngaphakathi uwabonile into yobana namadoda awagadileyo azela inceba kaThixo ingathi uyoyika unogada wafuna athi ukuzibulala athetha amazwi awodwa apha bathetha amazwi awodwa bathi ungazenzakalisi kuba athi sikho sonke ndizothi bazali namhlanje noba singadibana neentsumbuzi ezimnyama apha ebomini kodwa funeka siyazi inceba kaThixo ayizusishiyana ngomzuzu omnye noba futhi singacinezeleka imizuzwana njena kodwa masiqiniseke into yobana sinengoti yokuthandaza kuba wethu uThixo sithi ukuze sidibane naye asinike inceba yakhe asinike ingoti bazalwane kuba ndimbona kuEli engamboneli into umama uHana esuke wamjaja waqonda into yobana ngoku umama uHana uzohlekisa ngetempile kaThixo kodwa akaqondi into yobana umama uHana uzozifunela inceba kaThixo ingathi ndiyamvapha umama uHana xa imphendulayo kuthiwa yafika inceba kaThixo yamenza msindo ngenxa yento yobana umama uEli esithi usele athi siniselo esinxilisayo kuthiwa wesuke wehla umama uHana masihle bazali kuba xa kufuna uthatha inceba yethu yobomi bethu kufuneka into yobana sisuke ngemisindo yethu ndizothi namhlanje noba ukhona umntu osusene naye ukuze ungaphulukani nenceba kaThixo hlala athe emthandazweni ungesuki kuba kulapha inceba kaThixo ikhoyo khawuqalise wena uYosefu ujikele engotsini uzawuthi ubuya ubuzela inceba kaThixo kube yethu uThixo unenceba yethu engasukiyo kuthi ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen.